Cakuat 1 Piter. Piter cakuat pakhatnak. Jesuh Khrih tirhthlah a simi keimah Piter in Pontus, Galatia, Kappadosia, Asia le Bithinia peng ih raltlan bangin a ṭhekdarh awmi Pathian ih hrilmi pawl nan hnenah ca ka lo kuat. Jesuh Khrih ih thu nan thlunnak dingah le amah ih thisen ih thiantermi nan sinak dingah nannih cu kan Pa Pathian tumtahnak bangtukin hrilmi le amah ih Thlarau in mithianghlim ih tuahmi nan si. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah tlamtling tein um hram seh. A nungmi ruahsannak. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat uhsi. In zaangfahnak a tum ruangah Jesuh Khrih cu thihnak in a thawhter ih nunnak thar in pe zo. Curuangah a nungmi ruahsannak in kan khat ih Pathian in a minung pawl hrangih a retmi ro cu co dingah hngakhlap in kan um. Cuih ro cu nan hrangah vancungah a lo retsak ih a siat thei lomi, zohman ih ruk thei lomi le a ziam thei lomi an si. Ni netabik ih langter dingah atu ih ret ciami rundamnak cu zumnak thawngin Pathian huham ih kilvenmi nanmah ih co ding ro a si. Curuangah nan lungawi uh. Harsatnak a phunphun nan tonmi ruangah caan tawite sung riahsia in um hman uhla, lungawi in um thotho uh. Ziangahtile hi harsatnak nan tuarmi cu nan zumnak a ngai maw ngai lo ti theihnak dingah a si. A siat theimi sui hman meisa in hniksak a si ṭheu. Cubangtuk in sui hnakih a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si. Cule Jesuh Khrih a lang ni ah thangṭhatnak le sunloihnak le upatnak nan ngah ding a si. Amah nan hmu dah lo nain nan duhdawt, nan hmu lo nain nan zum. Curuangah kaa ih sim theih lomi, a maksakmi le a sunglawimi lungawinak nan nei. Ziangahtile Jesuh Khrih sungih nan zumnak in tumtahnak nan neihmi nan thlarau rundamnak cu nan co ngah a si. Hi rundamnak thu hi profet pawl in an hawlmi le an zingzoimi a rak si. Pathian in a lo pek dingmi hi zaangfahnak laksawng thuhla hi profet pawl in an rak sim sung ciami a si. Ziangtikah so cuih caan cu a ra thlen ding, tiah hawlsuak an rak tummi a si. An sungih a ummi Khrih ih Thlarau in Khrih ih a tuar dingmi harsatnak le cuih hnu ih a co dingmi sunlawinak thu a rak sim cia tikah atuih caan hi a sawhmi caan cu a si. Profet pawl an hnaṭuannak cu anmah ih ṭhathnemnak hrangah si loin nanmah ih ṭhatnak hrangah a si sawn ti kha Pathian in an hnenah a langter. Cutiin profet pawl ih an rak simmi cu atu ah vancung ihsin run thlah a simi Thlarau Thianghlim ih cahnak thawngin Thuthang ṭha a phuangtu palai pawl hnen ihsin nan theihmi hi a si. Hi thu hi vancungmi hman in theih an duhmi thu a si. Thianghlim in nun ding a si. Curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh. Tiar cia in um uhla Jesuh Khrih a lang tikah nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zate in bun uh. Pathian duhnak thlun uhla nan at lai caan ih nan rak neihmi tisa duhnak ih nan nunnak in lo uk nawn hlah hai seh. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtukin nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve uh. Ca Thianghlim sungah keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh, tiin a um. Pathian hnen ih thla nan cam tikah, "Kan Pa," tiin nan ko. Cuih nan Pa cu mi hmuahhmuah thleidannak nei loin anmah an hnaṭuannak bangtuk ciar in thu a ṭhentu a si. Cuti a si ruangah hi leilung tlun nan nun sungah hin amah ṭihzahnak thawn amah ih hrangah nung uh. Nan pu le nan pa ih an lo rohtami zianghman hlawknak um lo nan nundan ihsin a lo tlensuaktu cu ziang a si ti nan thei ko. A siat theimi sui le ngun bangtuk a si lo. A lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si ih Khrih cu soiselnak um lo raitluan tuufa bangtuk a si. Amah cu leilung sem hlanah Pathian ih hrilciami a si zo ih atu nanmah ih hrangah netabik caan ah hin Pathian in a langtermi a si. Thihnak ihsin a thawhtertu le sunlawinak a petu Pathian kha amah thawngin nan zum. Cuticun nan zumnak le nan ruahsannak cu Pathian par ih bunmi an si. Atu ah thutak nan thlunnak ruangin thianfaitermi nan si zo ih zumtu unau dang pawl tla nan thinlung tak tein nan duhdawt. Curuangah nan thinlung zatein pakhat le pakhat duhdaw aw uh. A nungmi le kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam thawngin hrintharmi nan si zo. A thi theimi nu le pa ih faate nan si nawn lo. A thi thei lomi ih faate nan si zo. Ca Thianghlim in, "Mi hmuahhmuah hi hrampi bangtuk an si, an sunlawinak khal hramlak pangpar bangtuk a si. Hrampi cu an car ih pangpar cu an ziam. Sikhalsehla Bawipa ih thu cu kumkhua in a hmun," tiah a ti. Nan hnen ih phuanmi Thuthang ṭha cu hi thu hi a si. Kuat 1 Piter bung 2. Lungto nung le miphun thiang. Curuangah ṭhat lonak hmuahhmuah cu hlon ṭheh thlang uh, thuphan per nawn hlah uh, titer aw nawn hlah uh, mi iksik hlah uh, hmuhsuamnak ṭong hmang nawn hlah uh, naute suak pek bangtuk si uh, thlarau hnawiti duh uhla, cuih hnawiti nan innak thawngin nan ṭhang ding ih rundam nan si ding. Ca Thianghlim ih a ti bangtukin, mi zaangfah thiamtu Bawipa a si zia cu nan tep ngah zo. Bawipa ih hnenah ra uh. Amah cu minung in santlai lo tiin hnong hman hai sehla, Pathian in a sunglawi ti ih a hrilmi a nungmi lungto a si. Nanmah khal ra uhla a nungmi lungto bangtukin thlarau biakinn saknak hrangah Pathian ih hmanmi lungto si uh. Cutawkah puithiam thianghlim hnaṭuan nan ṭuan ding ih cohlan tlakmi thlarau thawinak kha Jesuh Khrih sungin Pathian hnenah nan pe ding. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "A mankhungmi lungto ka hril ih Zion ih innkil lungphum ah cuih lungto cu ka hmang. Amah a zumtu pohpoh cu ziangtik hmanah an mualpho lo ding," a ti. A zumtu nannih pawl hrangah hi lungto hi a man a khung zetmi a si. Sikhalsehla a zum lotu hrangah cun inn saktu pawl in santlai lo ti ih an hnonmi lungto cu man nei bik lungto ah a cang, timi kha a si. Cule Ca Thianghlim sung hmun dangah, "Hi lungto hi mi an bahnak le an tluknak lungpi ah a cang ding, tiin a um. An bah cu Thuthang ṭha an zum lo ruangah a si. Cuti an um cu Pathian ih tumtahmi a si. Sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, miphun thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si. Khawthim sung ihsin mangbangza tleunak sungih a lo kotu Pathian in khuaruahhar thil a tuahmi pawl tlangaupi dingih hrilmi nan si. Tuih hlanah cun Pathian ih minung nan si lo. Sikhalsehla atu ahcun amah ih ta nan si. Tuih hlanah cun Pathian ih zaangfahnak nan thei lo. Sikhalsehla atu ahcun a zaangfahnak nan co zo. Pathian ih sal pawl, ka duhdawtmi ka rual le tla, hi leilung tlunah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si ih nan hnenah zaangfah ka lo dil a si. Thlarau thawn a ral aw ringringmi taksa hiarnak in lo neh hram hlah seh. Pathian zum lomi lakah ziaza zohṭhim tlakin nung uhla, ṭhat lonak a tuahtu tiin sual lo puh hman hai sehla, nan nuncan ṭhatnak an hmu ding ih Pathian a rat ni ah amah cu an thangṭhat ding a si. Kan Bawipa ih ruangah nan tlun ih thuneitu bawi pawl cu an thu ngai uh. A sang bik ih thuneitu siangpahrang cu a thu ngai uh. Cule peng le ram uktu bawi upa pawl khal mi ṭha lo pawl hremtu dingah le ṭhatnak a tuahtu lawmtu dingih hnaṭuan pekmi an si ruangah an thu ngai uh. Ziangahtile zianghman thei lo ih a ṭongtu mi aa pawl ih ṭongnak hi thil ṭha nan tuahmi in tukdai seh, tiah Pathian ih a lo duhsakmi a si. A luatmi bangtuk in nung uh. Sikhalsehla nan luatnak cu ṭhat lonak huptu ah tuah hlah uh. Cuhnakin Pathian ih sal bangin nung sawn uh. Mi hmuahhmuah upat uh. Zumtu unau pawl duhdaw uh. Pathian ṭihzah uhla siangpahrang cu upat hmaizahnak pe uh. Khrih tuarzia tahṭhimnak. Hnen-um pawl, nan bawi pawl ih thu ngai uhla upat hai uh. Zaangfahnak le zawnruahnak a neitu lawng upat loin, mipuar, mihak remrem pawl ih thu khal ngai uh. Pathian duhnak nan theih ruangah nan tuar ṭul lomi harsatnak nan tuar a si ahcun, Pathian in thluasuah a lo pe ding. Sualnak nan tuah ruangih nan tuar tlakmi vuaknak nan tuar ahcun, nan hrangah ziang ṭhathnemnak so a um? Asinain ṭhatnak nan tuah na cing ih nan tuar a si ahcun, Pathian in thluasuah a lo pe ding a si. Cubangtuk harsatnak tuar dingah Pathian ih kawhmi nan si. Ziangahtile Khrih amah rori in harsatnak nan hrangah a tuar ih a keneh nan thlun theinak dingah zohṭhim ding a lo tanta a si. Khrih in sualnak zianghman a tuah lo. A hmurka in thuphan a per ti khal mi in an thei dah lo. Mi in an hmuhsuam tikah a hmuhsuam ve lo. Harsat a tuar tikah hro a suang lo. Sikhalsehla dingthluk lairelnak thawn thu a ṭhentu Pathian sawn a rinsan a si. Khrih in amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thlenpi zo ruangah kannih cu sualnak ahcun mithi kan si ih dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak nan ngah zo. Zin a hlomi tuu bangtuk in nan rak hlo ta, sikhalsehla atu ahcun nan thlarau khaaltu le kilkhawitu thlun dingah nan zinhlonak ihsin kirter salmi nan si zo. Kuat 1 Piter bung 3. Nupi le pasal thu. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutiin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a cangter ding. Kam khat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sung ih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian a ṭihzahtu khuahlan nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih, "Ka bawipa," tiin a ko. Nannih pawl tla thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Cubangtuk thotho in nannih pasal pawl, nan nupi thawn nan um tlang tikah a derdai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmunkhat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng ro cu an co ve ding. Nan thlacamnak cu zianghman ih hnaihnawh thei lonak dingah cubangtuk in tuah uh. Dingnak ruang ih tuarnak. A netnak ih ka lo forh duhmi cu ruahnak khat le thinlung khat in um uh. Unau bangin pakhat le pakhat duhdaw aw uhla, zaangfahnak nei in thinlung nem in um uh. Ṭhat lonak cu ṭhat lonak in lehrul hlah uh. Siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh. Thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. Ziangahtile Pathian in a lo kawh tikah thluasuahnak petu si dingin a lo ko a si. Ca Thianghlim sungah nunnom le caan ṭha a duhtu cun ṭongsia ih ṭong kha sup sehla thuphan per nawn hlah seh. A ṭha lomi cu tlansan in ṭhatnak tuah seh. A thinlung zate in daihnak hrangah ṭuan seh. Ziangahtile Bawipa in miding cu a zoh ṭha ih an thlacam a theihsak a si. Sikhalsehla ṭhat lonak a tuahtu cu a dodal a si, tiah a ti. Ṭhatnak tuah a duhtu na si ahcun zo in so harsatnak a lo pek ding? A ṭhami tuah ruangah harsatnak tong hman cila ziangtluk milungawi so na si? Zohman ṭih hlah, na don khal har hlah. Nan thinlung in Khrih cu ṭihzah uhla, Bawipa tiin upat uh. Nan thinlung sung ih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun, an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring uh. An thusuhmi nan let tikah thinnemnak le upatnak thawn let uh. Thinlung thiang zetin um uh. Cutiin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtuk in nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Ṭhat lonak tuah ruang ih harsatnak tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruang ih harsatnak tuar a ṭha sawn. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnen ih hruaisuak dingah miṭhapa cu misual pawl ai ah a thi. A taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Cutiin thlarau in a nun sal ruangah thlarau thawngtla pawl hnenah a feh ih thu a sim. Hiti ih thu a simmi thlarau pawl cu Noah ih lawng a rak tuah lai ah Pathian in thinsau in a hngak nain a thu a ngai duh lotu an si. Lawng sung ih a lutmi cu mi malte an zate in minung pariat lawng an si. Annih cu ti sung ihsin runsuakmi an si. Cumi cu atu ih nanmah a lo runtu baptisma hi a khihhmuhtu a si. Himi cu nan ruangpum a balmi kholhfainak ah a si lo. Siaṭha thleidannak thinlung thiang thawn Pathian hnenah thutiamnak nan tuah a si sawn. Cuih baptisma cu Jesuh Khrih a thawhsalnak thawngin nannih rundamnak a thlenpitu a si. Amah cu vancung ah a kai ih Pathian vorhlam kap ah a um ih vancungmi hmuahhmuah le van ih thuneihnak le huham hmuahhmuah tlunah thuneitu a si. Kuat khat Piter bung 4. Khristian nundan. Khrih cu a taksa in harsatnak a tuar ruangah nannih khal amah ih thinlung neihmi bangtuk nei in nan thinlung khohter uh. Ziangahtile taksa harsatnak a tuartu cu sualnak sungah a tel nawn lo a si. Curuangah atuih thok ihsin leilung tlun nunnak caan nan neih sung hmuahhmuah ah minung duhnak si loin Pathian duhnak in lo uk seh. Pathian awih lo khawvel pawl ih tuah an duhmi thil kha tikcu tawkfang nan rak tuah ve zo. Nan nunnak cu zohmawi lo nunnak, taksa diriamnak, zuritnak, nunnuam in nupa sualnak, ei le in, innpuai tuah nomnak le fihnungza milem biaknak ah nan hmang zo. Atu ahcun Pathian awih lo khawvel pawl ih zianghman supnak nei loin an nunnak ah nan tel nawn lo tikah nan parah an khuaruah a har ih an lo sulh ciamco a si. Sikhalsehla annih cu minung le mithi thuṭhentu ding Pathian hmaiah an nundan an phuang aw leh ding. Curuangah a sisi mithi hnenah Thuthang ṭha phuan a si cu. Annih tla cu midang vek thotho in an nun lai ah thuṭhennak an rak tong zo. Cule an hnen ih Thuthang ṭha phuan a sinak cu thlarau ih an nunnak ah Pathian a nun vekin nung ve dingah a si. Pathian hrangah hnaṭuantu ṭha. Ziang hmuahhmuah hrangah a netnak tikcu caan a nai zet zo. Curuangah ṭhate ih thla nan cam theinak dingah sup awknak nei in thinlung fimvar tein um uh. Ziang hmuahhmuah hnakin pakhat le pakhat nan thinlung tak tein duhdaw aw uh. Ziangahtile duhdawtnak in sualnak tampi a khuh thei a si. Phunzai lo tein nan inn ah pakhat le pakhat tlungter aw uh. Pathian laksawng dangdang kengtu ṭha nan si bangtuk in a hnen ihsin nan ngahmi laksawng cu midang ṭhatnak hrangah hmang fingfing uh. Jesuh Khrih thawngin ziang hmuahhmuah ah Pathian in thangṭhatnak a ngahnak dingah thusimtu in Pathian thu cu amah ih hmurka suak vek rori in sim uh. Hnaṭuantu in Pathian hnen ihsin thazaang nan ngahmi thawn ṭuan uh. Sunlawinak le cahnak hmuahhmuah cu kumkhua in amah ih ta an si. Amen. Khristian tuar theinak. Ka duhdawtmi ka rual le uh, a harsa zet hniksaknak nan tuar ruangah hin mangbang in um hlah uh. Zohman ih an ton dah lomi harsatnak kan parah a thleng ce tiin ruat hlah uh. Khrih ih tuarnak a hlawm awmi nan si ruangah nan lungawi sawn uh. Cutiin nan ti asile a sunlawinak a lang tikah nannih cu lungawinak in nan khat ding. Khrih thluntu nan si ruangah mi in an lo hmuhsuam a si ahcun nan lungawi uh. Ziangahtile Pathian Thlarau, Thlarau sunglawi nan parah a um tinak a si. Nanmah lakah pakhatkhat harsatnak nan tuar asile, laithat, fifir, daanbuartu a si ruangah le midang thuhla a tokhroktu a si ruangih tuar lawngte si hram hlah seh. Khristian nan si ruangih nan tuar a si ahcun nan ningzak hlah uh. Khrih hmin a kengtu nan si ruangah Pathian hnenah nan lungawi sawn uh. Thuṭhen thawhnak caan a ra thleng zo ih Pathian ih innsang sungtel pawl in thuṭhennak an tong hmaisa ding. Cutiin kan par ih thok hmaisa a si ahcun Pathian Thuthang ṭha a zum lotu pawl cu ziang vekin so an net leh ding? Ca Thianghlim sungih a um vekin mi ṭha hrang hmanah rundamnak ngah hi a ol lo. Cuti asile Pathian bia lo misual pawl cu ziang an cang leh ding? Curuangah Pathian tumtahnak bangtuk in harsatnak a tuartu pawl cun thil ṭha an tuahnak ruangah Pathian hnenah an ziangzongza hlan aw ṭheh hai seh. Pathian cu anmah siamtu a si ih a thukam a pelh dah lo. Kuat 1 Piter bung 5. Pathian ih tuurual. Kawhhran upa pawl, kei khal kawhhran upa ka si ve ih zaangfah ka lo dil. Khrih ih tuarnak a hmutu ka si ih a lang dingmi sunlawinak khal a ṭawmtu dingmi ka si ruangah ka lo dil a si. Pathian ih a lo pekmi tuurual khaaltu si uh. Nuarphah ih a khaaltu si loin Pathian ih duhnak bangtuk in thinlung thote ih a khaaltu si uh. Hna nan ṭuan tikah hlawhman ngah duh ruangah si loin duhnak taktak thawn ṭuan sawn uh. Nanmah ih kilkhawi ding ih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Cule tuukhal bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi bawi lukhuh sunglawi nan ngah ding. Cubangtuk thotho in nannih mino deuh pawl in kum upa deuh pawl ih thu kha nan ngai pei. Nan zate in tangdornak thawn thuam aw uhla pakhat le pakhat bawm aw uh. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Mi hngal pawl cu Pathian in a dodal ih tangdormi cu mithmai ṭha a pek a si," tiah a ti. Curuangah a cakmi Pathian ih kut hnuai ah tangdor tein um uhla, amah in caan a kim a ti tikah a lo khaisang leh ding. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Fimvar tein um uh, ralring tein um uh. Nan ral Satan cu deh ding hawl ah a huk reromi kiosa bangin a tawi a vak zok rero a si. Nan zumnak ah hngetkhoh uhla Satan cu do uh. Ziangahtile leilung tlun khuazakip ih a ummi Khristian unau pawl khal hi bangtuk in harsatnak hi an tuar rero ve a si ti kha nan thei. Cule caan malte sung nan tuar hnuah zaangfahnak in a khatmi Khrih thawn nan pehzom awk ruangah amah thawn kumkhua sunlawinak hlawm aw ding ih a lo kotu Pathian amah rori in a lo famkimter ding ih hngetkhohnak le thazaang cahnak a lo pe ding. A hnenah thuneihnak cu kumkhua in hmun hram seh. Amen. Netabik cibai buknak. Hi cakuat tawite hi rinsantlak Khristian unau ti ih ka ruahmi Silas ih bomnak thawn nan hnenah ka ngan a si. Ka lo forh duhmi cu hi cakuat sung ih ka nganmi hi Pathian zaangfahnak taktak a si tiin a theifiangtu ka si ih cuih zaangfahnak sungah hnget tein ding uh ti hi a si. Pathian ih a hrilmi Babylon ih a ummi nan unau kawhhran in cibai an lo buk. Ka fapa Marka khal in a lo buk ve a si. Pakhat le pakhat cibai buk in Khristian duhdawtnak thawn hnam aw uh. Khrih ta a simi nannih nan zate hnenah daihnak um hram seh.